Uttar Pradesh ni Hardoi jila o khoroksa 32 bosor umor ni chwla. Bono achomsa cobra warwi rwkha chibuk. Hinkhe chibuk warwi rwma bai bo a jorao belai kheno jolijakkha, tungphlajakkha. Tei tungphlajagwi chibuk warma haino bo bo chibukno warwi chaisikha bini buwano. Aboni yagulo kheno chibuk le thwiwi thangkha, a jorao no bini bokhorok dukhu manma bai. Phiya ba je o cobra warjaknai tei cobra no chaisinai bo hwnkha khe banchikha. Belai kheno uanajaknai koktwma social media o kasawi phaikha. O video clip mar kheno viral wngwi tongkho mokhipi social media o. Baksa baksa nugwi mankhana, baksa baksa nukya phano wngwi mankhana. Belai kheno uanajaknai koktwma social media o kasawi phaikha. Cobra chibuk hinkhe to belai kheno bis gwnang. Kirima sincha bis gwnang chibukni bisingo kaisa khopjago. Phiya ba o borok hwnkha khe o chibuk bai warjagwi belai kheno jolijagwi o cobra bis gwnangno se bo bini buwa bai warwi paikha. O kokrokno khwnamani yagulo para gana gini area tei desh duniya gwnangwi joto borokrokno uanajaknani nangkha. Phungni simi nokni phataro ongkhorkha kheto o samung khlainani bagwi. Phiya ba a khetoni bising jabra o huijakjak chibukno bo nukliya, kosom wngwi tongmani bagwi cobra. A jorao bini yakungo tepsa khe malwi phaiwi warwi phaikha. A jorao bini mokol bai nukha a jagao chibuk khariyakho. Tei a chibuk khariyakhono romwi bo bini buwa baino warwi narwkkha, kunu latha manjakya wngma bai. Tei a cobra bo bokhorok dukhu manma bai a jagano pwra pwra wngwi tongkha. Obo kunu banokjak kok ya, obo wngkha jat real gotna gotijak. Baksa baksa nuknairok hinkhe to saimankhana, tei baksa baksa khwnaya nukya borokrok hwnkha hinkhe obono fake rok hinwi salainai, phiya ba norok latest news o search khlai naimano. Hinkhe doctor tam sakha o cobra warjaknai chibukni kok norok khwnawi naidi bini khuktwi. जो कि पुस्तकाली थाना टड़ियामा का रहने वाला था, इमरजेंसी में लाया गया, कह रहे थे कि मुझको सांप ने काटा हुआ है। इसको तो हमने तत्काल प्रभाव से अपने यहाँ भर्ती करा के इसका प्राथमिक उपचार किया, लेकिन इसकी स्थिति सामान्य थी और ये ठीक रहे। इसने बताया बाद में मुझको कि मैंने सांप को भी काट लिया है और उसकी फोटो भी थी, जो कि एक कोबरा सांप था। लेकिन कोबरा सांप था, जो कि एक अत्यंत विषैला सांप होता है, तो टॉक्सिक होते हैं सब, और अगर ये काट लेता तो इसके तुरंत प्रभाव आने, लक्षण दिखने शुरू हो जाते हैं। और इनको ये कृत्य नहीं करना चाहिए था कि सांप को मैंने काट लिया, इससे इसकी जान भी जा सकती थी। अपने खेत पे गया था, वहीं ये काला सांप, धान की झुराई हो रही थी, वहीं ये काला सांप मिला कोबरा। ये पैर में लिपट के काट लिया दो तीन जगह। फिर मैंने इसको छुड़ाया अपने पैर से, फिर इसका पकड़ के मुंह काले सांप का मैंने अपने मुंह से काट लिया। और फिर उसके बाद जिला अस्पताल गया। हाँ, चक्कर वक्कर मेरे को आए का तो वहाँ जिला अस्पताल गया, तो दवाई ववाई, इंजेक्शन इंजेक्शन वगैरह लगे, दवाई दी गई तो ठीक हुआ वहाँ। तो मेरे को सुबह छुट्टी दी गई, मैं घर चला आया। अब तो मेरे को ठीक महसूस हो रहा है। ये पहले तो ये मेरे ताऊ जी का लड़का है, तो ये खेत पे गया था, वहाँ इसके ये धान के खेत में सांप था, तो ये काला सांप था, जिसे हम लोग इंडियन कोबरा के नाम से जानते हैं भारत में। तो इसके पैर में लिपट गया, इसको दो तीन बार काट लिया। तब इसने सांप को मतलब अपने हाथ से पकड़ कर इसके फन को अपने मुंह से काट के फेंक दिया। और सांप को काटने के बाद में इसके मुंह में भी इसके दांत लग जाने के कारण इसको मतलब दर्द होने लगा। तब इसको जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। रात भर भर्ती रहने के कारण करने के बाद में इसको जब सुबह इसकी छुट्टी हो गई, छुट्टी होने के बाद में फिर ये घर आया। घर अभी ठीक है, लेकिन ये इंडियन कोबरा जिसे कहते हैं भारत में, ये बहुत खतरनाक सांप है, जिसके काटने से